Horas di hamuna marga, amangboru nami marga Pasaribu. Nunga das tutu hami tu pogu ni hamuna on. Tarsongon hata ni boras pir ni boru nami. Pir ma pongki bahul baru ma pansamon. Pir ma tondi, tarluju-luju ma angka pansamon. Emma tutu. Tarsongon i ma raja, annon pe taringot adat, annon pe hami lanjuthon amangboru. Gabe, gabe tulang. Satop hita. Sama tu tulang nami Sagala. Sagala. Sada hata ma hita tulang. Gabe jala horas. Bona ni ari, bona tulang. Sipayung dohot Manik. Manik. Gabe jala horas tulang, ompung nami. Gabe jala horas. Natuatua ni huta, na sian Plasma Sidamanik. Gabe jala horas. Jadi songon i ma boru, bere, ibebere. Sada hata ma hita ate. Dohot raja ni hulahula i. Jadi songon i ma amangboru. Nunga dipasahat hami di angka boru pir na uli, si pir pongkinta boru bahul pansalongan. Di saluhutna hita na marhulahula boru. On pe, di sahat nami, hupasahat hami ma tu hamu. Atik adong dope na laho dohononmu, dohon hamu ma tu hami. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma dohonon nami di hamuna raja ni hulahula nami saluhutna. Marhite basa ni Tuhanta, boi hamu hipas ro mandapothon hami tu tonga ni luat nami di huta Sidikalang on. Alani angka raja nami, di naung sahat hamu di pogu ni sibaganding tua nami, sahat ma na uli, sahat ma na denggan. Nunga tangkas hubege hami di angka suaramuna tu hami, hami pamoruonmuna marga Pasaribu. Marangkup na uli, marangkup na denggan, marhite di angka parbue ni holongmuna mandapothon hami. Diboan hamu parbue ni holong marhite boras sipir ni tondi. Nunga tangkas dipinta hamu raja nami tu Amanta na martua Debata, marhite on di angka hata ni natuatua na mandok, asa pir ma tutu pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma tondi di hami saluhut pamoruonmuna marga Pasaribu, lopotlopot dalan ni angka pangomoan. Saluhut angka raja nami, naung pinasahatmuna marangkup hami saluhut angka pamoruonmuna. Jangkonon nami ma i tongtong, songon nidok ni angka hata ni natuatua, asa bagot na marhalto, dolok na marrobean. Horas ma hami angka na manjalo pamoruonmuna. Mauliate ma tulang di hamuna saluhut tulang nami di angka na mangalean. Sidok boti hami raja nami mardongan mauliate, gabe jala horas. Jadi songon i ma angka tulang. Anggo taringot di angka hata na gumanjang di angka paradaton, annon ma tauduti na roha tu na marsipanganon ma hita. Boha, adong hea do pangkataionmuna tulang? Tor marsijalangan do kan tulang? I do dos ni roha. I do. Isi masuk langsung mangan. I do, songon i do pangkataion. Oke ma. Jadi songon i nama di parmusik nami. Asa baen hamu amang di hami musik di na laho marsijalangan. Hasahatan. Sada, dua, tolu. Horas, horas, horas. Alai songon on, molo sian hami sian timuran, molo boru nami tong do arga jala las roha nami di huta on. Innon do. Jadi sambing paimahon marsipanganon hita, marhobai sian hamu boru nami denggan marende. Dos, tahe tulang. Ia na tolu lagu kan? Olo. Ate, asa tabege suara ni boru. Songon i ma. Di hamuna pengantin. Langsung sibirong-birong baen. Sibirong-birong langsung. Oh, oke. Tulang lagi mangkatai ni, tulang. Oke. Ima. Jadi, ai do. Iya, pas. Na dua si Pasaribu dohot berek ko siap sate. Ison jongjong ompungmu, tulangmu, na sa Sumatera Utara, na sude dohot sa Jakarta da. Laho pasahathon tarsongon durung-durungmu di hari Minggu marsogot. Parjolo pasahat tu gereja durung-durung hurang da, ate Pasaribu. Tabuat ma tikar. Adong dope. Ia, baru on pe marende ate. Resmi marende baru. Tong do nian dongan tubumuna raja i Sidabutar. Marhite on, ulehen hami ma partingkian tu hamuna. Jadi mauliate ma tu hami do parjolo kan amangboru. Ai songon na nilehon hamu minggu sahir. Jolo tiningkung sanggar ma, on pe huruhuruan. Jolo siningkung ma marga asa binoto partuturan. Gabe. On pe tu hamu ampara sidoli nami. Apala marga ma hamu. Gabe ma jala horas ampara sidoli, ala huruk do ahu holi-holi sangkadua. Ho do ahu hita na marsada ina. I ma anak ni parna sisada anak sisada boru. Alai bangkona di angka panggoaranna. Molo hami marga Sidabutar do ampara sidoli. I ma mangalusi di angka pandohonanmuna, gabe ma jala horas. Jadi mauliate ma di hamu ampara sidoli nami marga Sidabutar ate. I ma pomparan ni Tambatua, sama-sama Tambatua do hita. Gabe. Di siala ni dison pajonok hamu songkap. Adop-adopan hamu. Iya. Adop-adopan. Boi do songon i, boi do songon on. Jadi songon i ma di hamu ampara sidoli nami marga Sidauruk, Sitanggang, Sidabutar, siopat ama de. Siopat ama Tambatua. Jadi di siala ni dison hami ro marga Turnip. Pomparan ni Tambatua do tong na marhahamaranggi do hita di pomparan ni Nai Ambaton i. Jadi apala di hatiha on godang do dijalo hami na songon sinamot ni borunta. Jadi di angka las ni roha hita na laho marampara sidoli na roha, tung songon on pe di angka pambahen nami, tung songon on pe di angka godang ni sinamot ni borunta i, las ma rohamuna manjalo on. Jadi songon hata ni na matua ma dohonon nami, tintin ma na tinopa, urat ni padang pangarahutna. Tung songon i pe na tarpabaen sinamot ni borunta i, sai Tuhan Debata ma manggohi di angka pasupasuna. On pe pasahat hamu ma angkang tu musik. Ndang pala i pasahat on. Pasahat hamu ma. Baru pe annon pe marmusik, dok hamu ma hata pasupasuna. Sian Tambatua, memang asli. Sijombor dulu, Lumban Tonga-tonga dohot Lumban Tua. Jadi nuaeng ala di hami ma, i ma si Lumban Tonga-tonga, Sidabutar, Siallagan, Siadari dohot Sidabalok. Las ma roha, alai pas do huulaki hami sangkatan nangkin. Huruk do ahu holi-holi sangkadua. Ho do ahu hita na sada panggoaran. I ma tutu. Di angka na sada ina. Jadi dison nunga tung mansai las roha nami. Jala tangkas do tutu nunga pitu lili nami, ua di jonggi nami, tiur nipi nami. Marsianak na boru borunta i, i ma tu bere nami. Marhite dibaen hamu sinamot, i ma marangkup di na uli, mardongan di angka na denggan. Siangkup ni panggabean dohot angka parhorasan, dijalo hamu sinamot na godang i, ditambahon hamu angkupna, i ma tu hami sijalo tintin marangkup i. Jadi dison anggiat ma tutu masijouan sian na dao, masigomakan sian na jonok, jala masihaolan di angka na sahundulan. Hita do huruk do ahu, hita mangalean pasupasu tu pamoruonta. Saotik dohonon nami tu boru nami dohot tu bere nami. Songon on do boru, ho marsianak ni namboru. Jala tu joloan on, ingot ma. Molo dipalea ho tulang ni manang hami bapakmu, dohot do hami bapak disi. Jala sebalikna songon i ma tu ho bere. Ho na marboru ni tulang do. Jala dison, anggap ma, molo di jabu nami tulangmu Sidabutar ma. Molo di jabu ni Turnip, tulangmu Turnip ma. Molo simatuam Turnip, simatuam ma nang dohot Sidabutar. Songon i ma nang tu borungku. Molo di jabu nami ho, boru Sidabutar ma ho. Alai molo di jabu ni bapak, boru Turnip ma. Bapakmu do i, bapakmu do hami. Jadi songon i ma, anggiat ma songon jabu na di atas dolok, songon huta na denggan tatapon, hasiholan ni na humaliang di angka rumah tanggamuna. Siboan goar ma on, i ma keluarga ni si Pasaribu. sadari on, boi sehat, lancar sude acaranta. Sian na mulai na marpudun saut, ima di na laho mamungka rumah tangga na imbaru. Ianakkonmuna gabe helanami, borumuna gabe parumaenmuna. Tung mansai las rohanta sude, ndang adong na mangkurangi, ndang adong na manlobi. Di sela ni i, sai anggiat ma panjang umur, murah rejeki di hamu ate amangboru, paihutihut jangka pahompum sian tu joloan ni ari on. Tung songon on pe diboan hami na songon ulos pansamot. Asa anggiat ma ulos pansamot si bintang maratur, si tanggo rambu, ganjang nang umur. Di sela ni i, sai anggiat ma aturatur sude jangka pomparan i. Pomparanmuna sian tu joloan ni ari on, ganjang ma umurmu, godang ma di angka torop ni pinompar, godang di angka pansarian, di angka pomparanmu sian tu joloan ni ari on. Sehat panjang umur, murah rejeki, paihutihut pahompu, tubu laklak tu boru, horong andor padungka ma togutogu ni lombu, andor hatiri togutogu ni horbo. Nang saur matua ma laengku paihutihut pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Ulos dolok na. Baen musikna. Di hamuna na dua, helangku si Pasaribu, borungku si Elsa. Dison jongjong do hami na marhahamaranggi, na sian Aek Nabara, Bagan Batu, na sian luat na dao, ro do hami di ulaonta on. Di asi ni basa ni Tuhan, hipas do hami ro tu bona ni pasogitmuna on, saluhut nang dohot rombongan sian Sidamanik, natuatua ni huta, nang hulahulanami saluhut, ro do manghadopi ulaonmuna on. Sian asi ni i, tongtong do hita mandok mauliate tu Amanta pardenggan basa i, jala dilehon do di hita holong dohot asi ni rohana. Boi hita marhahipason, boi hita bergembira di menyambut pesta pernikahan ni helangku dohot borungku. Walaupun begini, ulos sitanggo rambu na boi dipatupa hami saluhut na marhahamaranggi, las ma roha ni laengku dohot borungku da. Molo di angka na mangulosi angka daging dohot partondianmuna, Debatanta do anggo na mangulosi daging na partondian. Ai on parhitean ni halak Batak do on. Sehat ma laengku, sehat ma borungku, di na laho mulak pe hamuna tu pangarantoan, sai Tuhanta ma tongtong angka na mandongani hamuna. Songon na nitagam ni rohangku dohot helangku dohot borungku, songon didok natuatua mandokkon, marrindang do tu kiri, marrindang tu siamun, marunak hu toru, marbulung hu ginjang. Mulai hutanda hamu ro tu jabu, songon na burju do ra hamu, ndang burju berengon satongkin ra be, burju do ra torus kan? Nah, jadi haholongi ma borungkon amang, sahat tu saur matua hamuna. Songon na diberkati pastor hamu nangkinan, yang dipersatukan Tuhan tidak bisa diceraikan manusia. Jadi tu si Elsa, tu borungku, i do tutu inang, di sadari on nunga marhasohotan ho. Ya, yang berarti marhasohotan on, so ma sian haposoanmu ho. Burju ma ho marsimatua, apalagi holan amang bao nama na tinggal. Jadi tu na markeluarga, hamu itu parumaen siampudan. Piga tehe hamu na markakak beradik? Tolu ate. Eda godang. Jadi ingkon sipangoloi do ho ala siampudan. Kadang-kadang si istri Bisa juga membuat pertengkaran di dalam rumah tangga. Tapi itu jangan kau lakukan. Seperti mama, hubuka ma jo saotik nostalgia. Kau itu menikah pada hari ini sudah berumur 28 tahun ya. Kalau mama dulu masih umur muda. Tapi walaupun umur muda, mama tidak pernah membuat cerai di keluarga Turnip. Itu harus kau tiru ya, Nak. Jadi harus nampak hamu parumaen siampudan, ingkon mangoloi do ho tu hata ni angka kakakmu, angka edaedam. Jadi anggiat ma gabe rumah tangga na bahagia hamu ate amang dohot hamu hela. Songon na didokkon ni natuatua, aha do ate, balintang ma pagabe, tumandangkon sitadoan. Arimu ma gabe molo denggan do hamu marsipaolooloan. Tubuan laklak ma tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Sai tubuan anak ma hamu tubuan boru na donganmuna saur matua. Sahat-sahat ni solu ma inna sahat tu bontean ni Tigaras. Nunga sahat hamu manjalo pasupasu parbogasan parsaripeon di sadari on. Sai anggiat ma gabegabe hamu jala horashoras. Di hamu pandenami, baen hamu jo laguna Boru Panggoaran. Halo. Nah, jadi dison adong do songon semboyan ni halak Batak na mandokkon, molo nga bentuk rumah tangga na imbaru, pasahatonnami do mandar hela. Lapatan ni mandar hela, molo na mambuka pengantin baru, tanggung jawab harus suami, harus tinggi. Di son i helangku Pasaribu, pasahatonnami ma mandar hela on tu helangku. Dengan artina, ingkon boanonmu do on tu paradaton. Molo adong punguan ni angka Parna i Jakarta, begothon hamuna. Ya, boru, ya. Itu pengganti selaku orang tua kalian di Jakarta. Molo adong angka na dia tu gareja partumpodan, boan hamu tu parhobasan, boan diboan. I do lapatanna mandar hela. Jadi asa ni las ma roha ni helangku manjalo mandar hela on ate. Hela, pasahaton nami ma. Botima. Mandar hela. Gas terus. Horas. Jadi pir ma pongki bahul-bahul pansalongan, pir ma tondimuna na dua, luju-luju nang angka pansamotan. Oke. Sesuai pesanan do kan? Sian Alfamart. Piga isi? Jalo jolo i jolo. Ulos lompit na sian amang nian. Oke. Nga be? So pas. Nah, jadi songon i ma ni amangboru nami, sian ompung na marhahamaranggi, boru, sihuntiampang saluhutna. Nunga dison jongjong hami, i ma apala hula-hulamuna, di na pasahathon ulos sitanggo rambu dohot ulos na saluhutna di angka dos ni rohanta. Tung songon i pe na boi dipasahat hami, yakin dan percaya sisada ulaon do hamu, asa maradophon hami raja ni hula-hulamuna. Marsitungkol-tungkolon, marsiurup-urupan songon suhat di robean. Jadi tung songon on pe na boi dipasahat hami di bodok ni ari on tu hamu saluhutna amangboru nami dohot lae nami, sai Tuhan Debata ma manggohi di angka pasu-pasuna. Ate, ulos sitanggo rambu. Anggo mangulosi di angka partondion Amanta Debata do, alai anggo mangulosi angka pardagingon ulos sitanggo rambu, panjang umur, murah rejeki. Uloskon. Pongki bahul-bahul pansalongan, pir ma tondimuna saluhutna, luju-luju nang angka pansamotan. Masuk. Masuk lagi. Ya, icat tamu. Jadi, unang jo songon na dia rohamuna ate. Asa adong do dison uluan ni na hundul so manjalo. Amangboru nami. Alai hubereng on godangna laho penataran ate. Jadi di siala ni age pe penataran, tong ma sada roha di angka parhorjaon horja ni angka hula-hulana. Sada tahi, sada olo ate tu joloan ni ari on. Dison diboan hami i ma songon ulos sarung. Molo di hami halak di Sidamanik, mansarungi angka pansarian do. Mangulosi di angka partondion Amanta Debata do. Jadi tung songon on pe na boi tarpasahat nami, las ma rohamuna manjalo on. Tintin ma na tinopa, urat ni padang pangarahutna. So sadia pe na tarpatupa, Tuhan Debata do manggohi di angka pasu-pasuna. Pasahat, sahat ni solu sahat tu bontean ni Tigaras. Nunga denggan acaranta on, sai tahan ma tu panggabean jala horas-horas. Oke. Baen borasna. Sikoras-koras na i. Pir ma pongki bahul-bahul pansalongan, pir ma tondimuna, luju-luju nang angka pansamotan. Gabe jala horas. Jadi songon i ma tulang, ala nangkining hujalo hami do dengke dison. Molo pe songon i ma tu laengku ate, las rohangku jumpang hita na sogotan. Jadi di angka panuturi na uli dohot na denggan do hita diparmulai Tuhan Debata sian on tu joloan ni ari on. Godang dope angka pomparan ni si Pasaribu, sipaninganonmu. Mudah-mudahan tambah pande, tambah lancar, horas sude sian on tu joloan ni ari on angka pomparan ate. Ima tutu. Dapot angka sita-sita dohot sangkap ni roha ni angka ianakkonta. Gabe jala horas. Jadi tung songon i pe ganjang ma umurmu lae, asa boi adong tongtong panungkunan ni i ma apala angka lae nami on. Tarlumobi di huta on. Sada ma tahimu tu toruan, patogu-togu pahompu haruan sahat tu na marnini sahat tu na marnono. Panjang umur, murah rejeki. Dison diboan hami ulos sitanggo rambu. Mangulosi pardagingon do nang mangulosi tondi Amanta Debata do. Sai anggiat ma ganjang umur, murah rejeki, torop pinompar sian on tu joloan ni ari on. Sahat ni solu sahat tu bontean ni Tigaras. Nunga denggan acaranta on dan sadari on, sai sahat ma tu panggabean jala horas-horas. Ulos somba. Ima tutu. Olo, dos. Dia boras i jo, na so dibaen. Baen parbue pir, parbue pir i. Baen parbue pir i. Tor jo ma godang-godang baen. Baen parbue pir i. Ndang barani. Oke. Jadi songon i ma lae. Pir ma pongki bahul-bahul pansalongan, pir ma tondi ni laengku, luju-luju nang angka pansamotan. Horas, horas, horas. Ala demikian do di hita tingki mulai sian na mamungka sahat tu tingki on. Sai anggiat ma tutu i ma di pertemuan ni boru nami dohot hela nami dison, na gabe keluarga situruon nasida di tonga-tonganta hula na marboru. Sai tubuan anak ma tubuan sipuru ma hamu hela dohot boru. Sai tubuan anak jala tubuan boru ma hamu donganmuna saur matua. Anggi niba Bapak Elsa dohot Umak Elsa. Ai dia nasida. Mauliate di hamuna dua. Ala ro do hatamuna marhite ianakhon, dongan tubu ianakhon tu hami. Huhormati hamu hami parnaboru bere na adong di huta on. Kebetulan on do hami pargudangna, alana parna i dua kelompok sada si Uso Partogi. Jadi dihubukhon nasida nang pola dohot gabe pamunuanna. Hurang gudang tingki do hami na. Langsung i ma jo, alana parna i hita do tong. Jadi di las ni roha on tu ho Jones, tingki porhang ra huingot burju do ho marminggu. Lanjutkan. Tu ho boru Elsa. Songon na bodari di resepsi na bodari. Marende au, disumbak ho do balga-balga. Jadi hudokkon disi, cantik rupam, cantik ma tong dohot pangalahom, i do hudok na bodari. Jadi di hata ni angka pamili pe nangkin, alana boru Parna do umak ni si Jones on. Boru Parna. Hutimbo ho, tingki jongjong na sogot mangalehon papan bunga, songon na unduk tu Elsa ninna. Molo hutimbo ho, ndang dohononku ingkon hutimbo roham, ingkon hutimbo panganjuonmu. Molo asing-asing do angka hata-hatangku, alai mamboan na uli. Jadi hubege carito hamu rap di Jakarta. Berarti jarang-jarang do hamu haduan, molo tolap hamu sahali sataon mulak tu Sidamanik, huta on nga las roha. Nang pe jonok Pinang Sori, adong do sekitar 40 kilometer sian on Pinang Sori. Jonok do nian. Alai jonok alani dompet, boi do gabe dompet. Hudok ma jo hamu umpama, aek sihoru-horu tu sampuran sigura-gura. Leleng ma hamu mangolu gabe jala saur matua. Ala S.Pd. do ho Elsa. Guru bahasa Inggris muse na, alai karejo di bank. Molo karejo di bank, godang hepengna. Alai molo godang utangna gabe do marbank-bank. Nah. Guru bahasa Inggris, huselidiki do, molo holong rohangku molo huselidiki do. Na paduahon. Hah? Adong mangkomentari au tingki pemilihan on, Pak. Ala hubaen dua umpama i kan. Benda dua i do ra tu calon kepala desa i ninna. Nomor 2 ra dipilih gabe na muse. Na patoluhon, sahat-sahat ni solu, sahat tu bontean ni Tigaras. Leleng ma hita on mangolu sahat tu panggabean jala horas-horas. Jadi, pusako, alusi. Di tingki pesta do boi. Molo padua. Unang tor mulak hamu, ulang, olo buat nami do. Sombaon nami do. Mauliate di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna. Andorang so hudok hatangku, sian nangkaning sai huberengi keluarga besar Pasaribu yang datang ke rumah saya, menjumpai saya, kok tidak ada kelihatan ini? Ke mana Jonas? Berbusa di sana. Ndang tuson parjolo. Ah, iya. I do tong, marraha, marrukuk hamu, markulit hamu nangkaning. So hubaen ono, ndang adong na so tanggung jawab di si Jonas. Manang na berengkon ndang mampu maongkosi. Ai do tong. Jadi, i hata gitu ma jo i. Ito ate. Nah. Jadi, di hamu, lae. Sude saluhutna keluarga besar Pasaribu. Jadi, au apala tulangna ma au na tinggal di Jakarta, i ma tulang di Sielsa on. Jadi, memang agak singkat do cerita ni halak on, jala au pe tarsonggot do mambege kabar na dilehon ni bere nami si Jones. Ni bere nami si Jones. Jadi ro imana dohot keluarga na adong di Jakarta manjumpangi au. Jadi naeng molo raha nama hami inna laki, ba toe ma, molo na bulan on do waktuna. Na denggan na uli do i. I ma sautna. Jadi songon i tu hamu keluarga besar Pasaribu, sai sehat-sehat ma hamu, lae, dohot sude angka itongku dohot namborungku dohot adong dison, ba Tuhan ma saluhutna na mandongani hita. Tu hamu na dua, iberengku dohot ibere niba si Elsa. Elsa, ho nangkaning sudah minta pemberkatan dari di gereja. Jadi itu sangat berharga bagimu selamanya. Ya, sekarang detik ini tadi sah dan jadi berumah tangga. Memang saleleng on boto ho do au. Karas do au. Ate Jones ate. Da, alai unang mabiar ho tu au. Molo na lurus jolmanya, saya akan lebih tunduk lagi. Da de, alai au yakin do tu ho, jolma na burju do ho. Da, molo adong dia-dia, ro hamu tu jabu. Ndang dao sian Bekasi sahat tu jabu tu Pulo Mas. Ate da, jala nga iboto hamu jabunta i dia. Jadi, selamat menempuh hidup baru ma di ibeberengku na dua on i. Songon i di hita saluhutna Nainggolan dohot na mardongan tubu. Murah pe hita na mulak sian on, ba sai Tuhanta ma na mandongani hita saluhutna. Alai unang rendah diri namu, Pung. Rendah hati. Rendah diri beda itu. Unang tinggal saratna i, saratna penting do tong. STNK na i porlu do i. Anggo kuncina parpudi ma. Jadi mauliate ma, sai tasimpuli sian hami marga Nainggolan, di ho Pasaribu bere. Dohot ho Elsa, tangkas do iboto ho tulangmon paradat do. Hupaksa do hamu ro tu jabu, ala jenek, kemudian do hamu tarsongon adat na parjolo. Tangkas do dohonon tu ho bere, anggo adat di huta pe hami baen. Jadi na on jongjong do angka tulangmu dohot ompungmu, pomparan ni Ompung Juara, Ompung Jurita ro sude. Jadi songon adong hami buan. Tarsongon adat di Batak, ulos siganjang rambu. Anggo mangulosi tondim, buat daging, tondim, Tuhanta Debata do. Ya, baen ma perahu ente, masih lanjut. Musik. Musik. Diontong ma apala bantari. Jadi di hita na Sidamanik, ini termula. Kebetulan ra mangan dison do hita. Ampehon. Ampehon ma, anggo musik, anu ma hita marmusik. Nga sahat tu obu ne. La ilaha illallah. Nah. Ima tu, ima milikku. Bahasa Jawa, Mbak. Orang mau mangkatai au. Nah, jadi ima, pasahat hami ma partingkian on tu hamu tulang nami Nainggolan. Pasahat hami ma partingkian tu hamu tulang nami Nainggolan. Olo. Olo. Na humaksud, kan ada orang maksud. Bisa katana. Olo, sada tu halak on. Olo, saganjang-ganjangna da. Hah? Olo, olo, olo. Oke, selamat jalan ya, mau ke tulang nami. Amang, hela, molo hami simatuam, hatongganem on, molo ndang sala ahu, paduahali on ma dung ditinggalhon borungku ho. Marulaon pangundian, dibereng ho do rohana. Olat na boi. Jadi dison, anggiat ma na bodari di parpunguanta di bona ni na uli na denggan, ala on ma na sian pudan. Jadi pos ma hosa loja di ho. Jumpang ma na jinalahan, dapot ma di angka na parpudi ho. Paborhathon boru nami na parjolo, sahat ma ho tu na marnini, sahat tu na marnono muse. Jadi bagasan ombas on, tung songon i pe ulos sian simatuam marhite angka tongganem on. Ima di pangundion ni anakmu sian pudan on. Anggiat ma ganjang barita gabe, ganjang barita horas. Sipulu jabuna di ho parumaenmu sian pudan on. Siboan las ni roha. Mambaen hasadaon di hamu na marhahamaranggi. Huhut mangkopol di angka borumuna. Jadi tung songon i pe ulos sitorop rambu, dalan tohonan di ho na tarbuka di roha ni simatuam. Mangulosi tondi ni hagabeon dohot hasangapon ma i. Asa hulaki muse mandok, asa songon huta na di atas dolok ma hasiholan di sude na manatap humaliang, jala na gabe patar berengon ni jolma di angka luat. Jadi tu ma pasambubu di hamuna, na botul do hamu jengga-jengga ni pinasanami, dodak ni jomburnami. Memang toho do i molo hubereng hami angka hamu, ndang adong be di angka hurangna di rohanami. Alai hurangna i sai marganda marhuma pansalongan di hamu. Songon tonon nami do. Jala sihol roha nami, bereng hamu simatuamuna on, bereng hamu bapakmuna on. Ya, angka boru nami, ala hira manang na piga hamu gabe tu Parna kan. Bola sala na kita sebut tanggal, mulak muse boru Sidabutar, so, on muse nunga boru Tuni, hapus, simatua pe on, alai amangboru do da. Jadi, songon i ma dison, laos songon i ma gonopan nami ma hamu marhite ulos sitorop ona, ndang sitorop rambu be. Molo di hami, hami mandok, sautmuna ma on di angka las ni ari. Mangkopol hamu molo tung di angka ngalian. Unang ma nilaina i dibereng hamu. Pasupasu ni Tuhanta ma di angka na mangolu. Antong marhite i ma taboto do tohonanna kan, masing-masing, alai taliat jo panomata tohonanna. Amang parmusik nami, di angka tubu ni roha nami, asa tubu galang-galang di tonga-tonga ni ruma. Asa tubu anak na marsangap dohot boru na martua di hela nami on di angka pahompuna. Baen ma pasahathon ulos. Songon na nidok ni umpama. Asa nangkok hamu tu dolok dapotan ampapaga na dumomang, tuat tu taruan dapotan mual aek na tio. Asa jumpang ma galang-galang di tonga-tonga ni hauma. Sude ma hamu angka anak na malo manggalang, jala siboto angka ulaon dohot boru sipudun jambulan di hela nami. Dison naeng paampuhonon nami ma martonga ni jabu. Asa hot ma di gulang-gulangna, hot di hansing-hansingna, jala dimpos di angka bundulna, di angka pasu-pasu sian Tuhanta marhite huria, songon i nang sian hula-hula, jangkon hamu ma di bagasan partondionmuna. Jadi songon tu hela nami. Ahu hurang tahu persis nangkin on. Jadi dia tu pamu-pamu na dua. Jakarta. Iya, oke. Kalau pulang nanti ke Jakarta ya. Iya. Tolong jangan lepas dari Tuhan, harus dua. Minta, sebab kalian di sana ya punya saingan yang paling berat, yaitu kota metro ya, nomor satu di Asia Tenggara ya. Jadi harus berdoalah. Tapi jangan terjerumus kepada yang tidak diinginkan oleh Tuhan. Ya, Amang Hilal. Lanjut. Kamu. Jadi sirat kamu. Kamu harus ini, Ton. Iya, no. Bilang sama baik. Banyak dia. Ho mangin, mang baik. Talahi, baik kamu. Minum. Gabe ma ina, gabe ma. Oke ma, beda ta. Horas. Horas ma tutu. Horas. Tangiang.